Okay, yeah, Ariam, look, Ariam. Okay. Ndikori ndovona rapture ichikuitea Sangoni. And ne ezla zwithu ndo vhudziwa na vhafuni ya mbudza na vhathu vhanzhisa vho mbudza na ndavha ndi kho ḓi believe mara ndi kho sokori ai vha ri tenda vha ri September what so zwi tshi itea ne ndi kho ḓi vhona ndi tshi kho ḓi ri hai ḓo zwi vhona nga September. Ezla zwithu zwo itea zwo mbo ḓi itea September last to swika or tshifhinga tshiḽa tshi no khou pfhi tsho kaliwa tsho ambiwaho tshi to swika ri khou ḓi ri tshi ḓo swika lini. Hezwiḽa zwithu zwo to itea very fast sa ho vhonala lupenyo lightning ya ri ya rwa luthini i tshi rwa ya vha yo dzhia vhathu vha ho dzhiwa vhathu zwo fhela ro sala kha fhasi ndi tshi sedza fhasi ndi makole na fhasi ya fhera kanda hone like the earth hezwiḽa zwa blue and white like una sky na makole zwi fhasi shango ḽoṱhe ḽo adza mara hezwiḽa zwithu ri khou ḓi gidima ri khou mangala ro sala vhaṅwe vha khou vhusa uri ho iteani heiḽa earth ya vha i khou fhelela i khou ṱuwa i khou ngalangala i khou ṱuwa i khou ya fhethu thihi like i khou ya kha east hafhaḽa yeso a vhuya ngaho hafhaḽa he lupenyo lwa hone don't dovha sene party ni khou ri earth ni khou ri fhelela mavu kana ni khou ri fhelela shango hafha ha mavu ho vha hu si tshavha mavu hu makole so hezwiḽa zwithu like zwi khou ṱuwa the way zwi khou ṱuwa hu khou sala fhasi hu khou sala hu tshi nga something like ho oma afha hune vhathu hafha he muthu a vha o ima hone hezwiḽa zwa blue zwa makole na mini na white zwi khou ṱuwa zwi khou humela gai haningei kha east hangeho hune zwa khou fhelela hone hafha fhasi hu khou sala hu tshi ngaho una like ṅwedzi if ṅwedzi like concrete so hu si mavu khou vhonala hezwiḽa zwithu hu khou sala hu tshi nga fhethu hune hu khou tou vha hu si nga si mele tshithu. Ndi khou zwi vhona zwi khou itea kha bono zwi khou itea no eḓela a thi ḓi na zwa zwino ndo vuwa ndi kale ndo vuwa nga vho 5 nga vho 4-5 henefha nda ḓivha ndi thi ḓivhi ndo to fariwa nga khofhena mara kana mini mara zwo itea ndo to mangala nne ndi tshi khou vuwa ndo mangala ndi tshi khou vuwa nda kona u vhona uri a zwi ngo itea ngo zwa vhukuma ina khou ri zwo itea zwa vhukuma nne na ndi khou pfha zwo itea everything is done ndi khou ḓi sola ro sala ri vhanzhi ndi na mukhetho o sala vhana vhaṱuku nne na ndi tshi pfha ungari vhana vha nga si sale o sala vhana vhaṱuku vha tshikolo vha grade R vhana vhaḽa vha grade R vho ambara dzi uniform ndi khou vha vhona mukhethwa naye o sala nda ndi si naye ndo to gidima ndi tshi khou mu sedza nda mu wana o no dzula ende ono zwo no itea ono vha na iṅwe gurupu afha shangoni yo no khou controla a ri tsha dzula dzinnduni dzashu ndi gurupu ndi gurupu yone ndi vhathu vha no nga vhahulwane vhathu vha maimo a thi ḓi zwo ndi vhathu vha gai havha vhathu vha khou thoma hu na vhathu vhane vho vha thola uri vha thoma u vha khou ri bvisa dzinḓuni ngori nṋe ri tshi ri dzula nga fha dzi boarding hu na vhathu vho no khou ḓa a ri tsha dzula fhaḽa ri khou kuvhanganyiwa ri khou dzula fhethu huthihi hu nnḓa fhethu ha hone khou dzula fhethu huthihi mukhetho ine nda mu wana hone ndo mu wana fhethu vho no kuvhanganyiwa vhana afha fhethu ri na vhana hu vhanani fhedzi vho dzula hanefhaḽa vhana vhaṅwe vha ambara dzi unifomo ene a songo ambara unifomo o ambara zwiambaro zwawe zwine a ṱuwa ngazwo tshikoloni nga Friday nga vhathu vho no khou control ngori nne nda ndi na muthu wanga nda muvhudza uri hu khou rothola ndi khou humbela dzhesi khou humbela uri
aya jejesi ngori dzinḓu dzo no valiwa ngei dzo no khiwa a to humbela kha ana muṅwe a humbela kha hoyu muthu o imaho hafho o no khou controla hafho fhethu kha ravha ri hone a ri ndi khou humbela uri ndi to dzhena u to dzhia jesi vha mutendela vha vhatendela vha vhavhili vha humela vha ṱwa vha dzhia dzi jesi ngori a ri khou tea u sala ngei ri khou tea u ṱuwela somewhere nṋe a tshi khou dzhia dzi jesi nda ndi busy ndi khou ṱoḓana na mukhethwa nda kona u mu wana houḽa tshi sala tshi ḓa na dzi jesi vho ḓa vho wana mini ndo no dzula fhaḽa zwi tou uri gurupu eno ine khou controla i khou vhona sa tonga vhathu vhane vho to mobiliziwa itonga sa gangster. I do believe you. As gangster it's tonga samsihu shangoni sa musanda huna vha musanda na vhatevheli vhavho vha khou zama ndi vhathu vha no khou zama u ḓisa unga vha khou rescue uri vhathu vha sa ḓaḓe kana mini. Havha vhathu vha tonga ri vha khou rine ri khou thoma u vha kha ndango yavho ri khou tea u ita zwine vhone vha khou amba zwone ri khou ita zwine vhone vha khou amba zwone arali vha khou ri a hu khou iwa ngei a ri khou ya arali vha khou ri hu khou itiwa hezwi hu khou itiwa hezwi na zwone ndi uri zwithu zwone zwa thoma zwo kuvha zwi khou sokou vhuya uri ndi uri ngone ndi uri ndo khakha nda itani nda sokou pfha uri nṋe ndi tshi eḓela mulovha ndo eḓela ndi tshi khou pfha uri hezwi zwithu ngoho nṋe ndi tou rabela ndi tou bva kha zwithu zwa shango na mini nda na thabelo ya salvation so zwi tshi itea ndi ri mara nṋe mufana u rabela ndo rabela u fa nṋe ndo pfha ungari a thina zwivhi asina zwi to ngari zwo asi enough asi enough lune zwi nga nsa ṱaḓulu hezwo zwithu it's like u rembuluwa hu nga si tou vha a ḓuvha ḽithihi ḽo pfhi na musi ndi dzi 20 dza September ndi khou namba nda rembuluwa murena ndi khou laṱa zwoṱhe thu rembuluwa hu tea u vhona uri muthu u rembuluwa zwa vhukuma hu tea u khwaṱha zwino ndi khwine muthu a tshi khou rembuluwa vha khou rembuluwa nga tshifhinga a tshi dziwa nga tshifhinga ngori zwa vhukuma ndi zwo uri zwithu zwa rapture zwo no vha tsini lune hezwi zwa September ndi mafhungo sokou tou amba hezwi zwithu mudzimu vhone vhaṋe ndi vhone vho zwi vheyaho even before September kana after September kana 2026 kana 2027 mafhungo ndi uri muthu kha dzula a ready ene muṋe vhutshilo we na murenaho ho farana hu si na vhutendatenda mavhutenda ndi mini vhutendatenda ndi u tenda zwithu zwinzhi hu na vhathu vhane vha tenda Yesu Kristo vha dovha vha tenda zwa fhasi vha tenda Yesu Kristo vha dovha vha shumisa na zwiṅwe ndi uri kha lutendo lwa Yesu Kristo u tea u tenda Yesu Kristo fhedzi wa fhulufhela ene fhedzi hu si na zwiṅwe zwine u zwi themba ngori a hu na uri u ite davulu na murena wa ita davulu navho vha ya ita davulu vha si na choice so ndi u tenda luthihi fhedzi wa tenda Yesu Kristo zwoṱhe wa zwi laṱa wa laṱa zwivhi wa laṱa mini zwoṱhe wa laṱa kule ndi yone nḓila yoṱhe tshithu tshine muthu a tea u ḓikhipha constant khatsho ndi u humbela khathutshelo ya mudzimu hezwo ndi zwa ndeme nga maanḓesa Yehova ndi khou humbela khathutshelo yavho ndi fhano muṋe wanga ndi khou humbela khathutshelo yavho ndi khou humbela mavalelo yavho kha vha nyite nga tshilidzi kha vha nyite nga muthu kha vha nkhangole zwivhi zwanga thabelo ya repentance it must be consistency thabelo ya repentance a i ngo tea u fhumula ngori once thabelo ya repentance ya vha ya thoma u fhumula then zwi khou amba uri hu na mafhungo o sa ḓisola ende futhi u ḓisola zwi vha zwi khou sumbedza uri nga ngomu muyani wa muthu ono ṱanganedza u luga hu nga ngomu ha vhoriṋe nga ngomu muyani mara ṋama ndi yone ine a i ngo luga ngori Paulo a tshi amba uri zwivhi zwine nda zwi vhenga ndi mangala ndi khou zwi ita zwivhuya zwine nda tama u zwi ita nda mangala ndi sa zwi iti izwo zwi amba uri a u tsha vha nṋe a itaho zwivhi fhedziha ndi zwivhi zwo fhaṱelaho ṋamani yanga nga iṅwe nḓila hu na zwivhi zwo dzulaho zwo fhaṱela ṋamani mara ngori nṋe ndi a tama u ita zwivhuya zwi khou amba uri nga muthu wanga ngomu wanga ndi khou bvumela mulayo wa mudzimu uri ndi wavhuḓi mulayo wa mudzimu wo luga zwi khou amba uri ngori muya wanga u khou bvumela uri mulayo wa mudzimu wo luga zwi khou amba uri ndi khou vhaleliwa sa muvhuya phanḓa mudzimu ndi hezwo zwithu zwine zwa vha zwi khou itea so that's why muthu a tshi tea u keep a constant prayer yori Father forgive me, Father have mercy upon my life, Father have mercy upon my life, Lord Jesus take more of my weakness, take more of me and give me more of you, take more of my iniquity and give me more of your righteousness, take more of my unfaithfulness and give me more of your faithfulness. That is hezwo zwi tea u tovha a constant prayer ine ito dzula i khou ringa nga ngomu ngori i khipha u remind uri u remind uri u mita zwivhi u khou humbela khathutshelo
prayer ndi yone prayer ine yavha uri ndi yone inotshidza nene prayer ine yavha uri iyo ndi yone inolamulele yo ṱaṱwa tshilidzi tsha mudzimu na khathutshelo ya mudzimu kha mudzimu na khangwelo kha mudzimu na iwe muṋe u tshi khou decide u hangwela vhaṅwe ngori ngoho zwa vhukuma arali khou pfhi na vhana vha khou sala murena wanga ndi khakhathi hezwi zwithu hezwo zwithu vhaṱuku a thi ngo vhona mara havha vhana vha tou nga ri ndi last grade yo tou thoma ya grade R nga nḓila ye vha vhaṱuku ngayo mara vho ambara uniform. Ndi khou amba uri zwi vha zwo no vha problem hezwo zwino that's why vhabebi na vhone vhane vha tshi tea u participate kho uri vhana vhavho vha tshidziwa vha lovhedziwa vha tende mudzimu vha sa tendiswe zwiṅwe zwithu vha tende Yesu Kristo fhedzi vha gudiswe no u rabela. Ndi zwa ndeme nga maanḓa. Zwiṅwe zwo na vhona ndi mini zwo guma gai bono? Zwo guma hanefho ndi ndo wana mukhetho nne ndavha ndo no dzula a khou ḓivhudzisa uri ndi vhone na ndi nne ndi khou pfha uri zwo fhela ro no sokou dzula ro kuvhanganyiwa hanefhaḽa ro no sokou dzula a hu tshena na u ḓi ambela a hu tshena u ita ngufuna. Ndi hone nne ndi tshi khou tou pfha uri zwo fhela nda tou mangala ndi tshi khou maṱo anga khou vulea ndo dzula mbete ndo tou dzula ri khou koḓela headboard uri zwi khou amba uri na songo eḓela no ḓi tou vhona bono na songo eḓela ndo vhona bono. Ngo zwi tou vha real zwi khou tou itea ndi uri like zwi tshi khou tou itea real life nga ine nḓila ye na mpfounela ngayo ni kha ḓivha ni khou pfha uri zwi real ndi nga nḓila ine ḽo ḓuvha ḽi tshi ḓa vhathu vhane a vha ngo tenda Jesu vha ḓo phone number dza mapostola vha ḓo dzi founa ndo tea vha nga ḓo mu wana mapostola ina like no ngwana ngori a ri ngo ṱuwa heḽo ḓuvha the way ine the direction ya ḓovha nga ḽifhasini zwi ḓovha zwi nga ine nḓila ine vhathu vha ḓo vha khou founela vhafunzi gone founu i khou sokou lile khou sokou ngolela si tsha tsima na founu rari sina zwino hezwo kha bono na founu dzo vha dzi siho heyo gurupu ye yavha hone i khou controla ndi gurupu ya the beast ndi gurupu ya antichrist yo ḓo vha i khou controla vhathu yo no ḓo vha i khou dzhia ndango kha vhathu ndi yone gurupu yenoni ndi vhone vhane vha ḓo vha khou kombetshedza uri vhathu vha pangiwe mark of the beast arali u sa khou dzhia mark of the beast a u wani zwiḽiwa a u wani maḓi a u ita na tshina tshithihi ndi uri u wane access u pfhi wo vhofhololiwa u tea u vha u dzhia luswayo lwa ḽivhanda ndi zwone zwa zwi khou thoma u itea nṋe ndi tshi vhuya nda ḓiwana ndi tshi khou phaphama zwazwo ha u thoma zwezwo ngori ra ro no kuvhanganyiwa ri tshi vho tonga ro no tou vheiwa fhethu huthihi ndi uri hu tonga ri khou ḓo ṋangeliwa upfhi vheiwe ni khou tshila hani gai vheiwe ni ḓo tshila gai ndi uri ri khou tou vheiwa sa u tou nga ri hu khou ḓo vha na meeting. Ndi zwone zwe zwa vha zwi khou itea hezwi zwithu ine zwi vhona ni songo eḓela thina no no vuwa kale ndo vuwa nga vho 4 ya ikori 4 something mara 2 5 kale ndo vuwa na mukhetho a vuwa ape zwi khou itea na mukhetho o dzula mukhetho u khou tamba game nga hanefho tsini na nne ndi tshi tou ri ndi wana mukhetho khoyu vhathu hezwo zwithu shele zwi dzheni serious ni rembuluwe ni tshidziwe ni laṱe zwoṱhe hai ndo ḓisola nda pfha uri nga vhega ndi khou tou ḽora matsina ndi ndo tou vha na laki hezwo noni a si ḽora hezwo noni ndi bono ndi yone tshithu no pfhi u vhona bono hezwo noni a si ḽora zwone zwi no pfhi u vhona bono hezwo ndi u vhona bono. Hai na zwino ndi khou ḓi pfha vhathu vha tshi amba uri nṋe ndo zwi vhona nda ri nṋe thi thu zwi vhona nṋe thi thu zwi vhona ndo zwi vhona ndi warning ya serious rapture zwo no vha tsini anytime zwi nga ḓi itea that's why muthu a tshi tea u dzula ready muthu a shavha vhuvhi a ṅwambatelana na Yesu Kristo zwone zwine zwa khou ṱoḓea nṋe ri vha ri khou funza na musiso ri na bible study nga 11 o'clock ya mafhungo anea a eschatology zwa mafhungo a rapture sunday iṅwe na iṅwe ri vha ri khou ita zwezwo sunday iṅwe na ri khou ita zwezwo service ya kona ya dzhena ngori we are keeping the watch we are watching and pray ra sa ita ngoralo zwi nga si tshimbile zwi khou tea u itwa nga ineyi nḓila u khipha watch u vha u khou vhona u vha u khou rabela u vha u khou tata u ita vhuvhi u tea u tou tata no ita vhuvhi u tea u tou tata no zwifha u tea u tata zwithu zwi songo ḓaho hu tea u vha na mafhungo o tata wa sa tata ndi problem
hai nga nḓila ine nṋe zwo ndzhuma ngayo hai ndi soko vhona ungari ai a u tshena na tshiṅwe tshifhinga tsho ima nga nḓila ye nda vha ndi ngayo nda ndi khou pfha uri nṋe ri tshe ro lindela something ro lindela uri ḓuvha ḽi ḓo swika lini ḽa ḽa ri dzhuma zwo lindela ḓuvha ndi soko to lindela a zwi khou konadzi hezwo zwithu nṋe a thi khou vhuya nda ṱuwa ndi khou tevhedzela maḓuvha o ambiwa ndi a zwi ḓivha uri hezwi zwo ri zwo no vha tsini ro zwi ḓivha nga 2019 rine kerekeni ya vhorine ri tshi khou funza nga eschatology ra khou zwi ḓivha kale uri 2025 2026 in between this year anything can happen. Zwino mara mafhungo muthu muṋe kha dzule o luga uri muṋe wavho ḓa tshi vhuya u wanele wo luga u wanele o ready hafhu u luga zwi sa konḓi hafhu u prepare zwi sa konḓi habe hezwi zwithu zwa rapture zwi ḓo tou gavha vhathu thi vhathu vho fhiwa tshifhinga vho fhiwa dzi notsi vho fhiwa upfhi scope tsho uri vha vhale mini tonga sa tshifhinga tsha mulingo u tshi o dzhena exam room u ḓo dzhena u khou ḓivha uri ndi khou dzhena exam room mara requirements dza zwine dza khou ṱoḓea hafhaḽa u wana dzi question dziṅwe a u ngo ita no ita u ḓo vha na problem yo dzi answera ndi hafho hune vhathu mo feila hone zwino vhathu vhanzhi vha zwi ḓivha shango ḽoṱhe ḽi a zwi ḓivha mara muṅwe na muṅwe u khou vha ignorant ḓuvha ḽine zwa ḓo itea nothing of this world will matter ḓuvha ḽine rapture ḓo itea nothing of this world will matter ahuna tshine ḓo vha tshi khou matter na tshithihi i nga vha degree i nga vha tshelede yau i nga vha goloi a dzi goloi soko sala soko tou vha madzimbi soko ḓadzaho shango ḽoṱhe nnḓu ḓo soko sala soko vha madumbo ḓadzaho shango ḽoṱhe mashopho tshelede na mini na mini ahuna na tshithu tshine dza vha tshi khou matter in that day hu ḓo vha hu na direction u bva kha mulono swika kha muṱuku u bva kha muṱuku swika kha mulwana kha vhathu vhane vha ngo ṱanganedza yeso ndi ngazwo ri khou ḓisa khuwelo everyday vhathu rembuluwane vhathu tshidziwane vhathu lovhedziwane vhathu tevhelani murena khuwelo ri khou itiswa nga henezwo zwithu zwiṅwe zwe na vhona ndi mini zwo guma hanefho hai ndo livhuwa sheli mudzimu vha ni tonde heḽo bono kha ḽi ita uri ni tshidziwa na muṱa wa hanu woṱhe zwino mukhetho wanga uri ungeno ndi ri muvhuisisani nga rangu lovhedziwa nṋe ro lovhedziwa ndi kale mara mukhetho u muvhuisa zwidini na musi a ḓa eṱhe u a ḓa ri a ra mulovhedza nṋe ri dzula ndi yone ti nṋe ri dzula ndi yone a u tshi dzule vhathu ito vha ri thaidzo thi zwino mbo ḓi tou itea zwino matshilo ndi tshikolo a thi ḓivhi uri vhege ḓaho zwezwo zwi khou nyanga migivhele ezwo migivhele one ndi yone ndavha ndi ndene ra nga konadzea nga migivhela okay hai avhe matsheloni avhuḓi nda nda